Lamon tuáñr ham, etaat gorón tuáñr ham, lidar manon tuáñr ham. Bangladecór zominot uggúa dhake, uggúa dhake, uggúa hala manúic, zibá mazur siyarottú uçí uddá no fare, Allama Ahmad Shafi rahmatulláhi alaih, híbar dhake zodi Bangladecór zominor rasta zodi sáda ói táki fare, héndilla uggúa manúic añárar koumottú toiyar gorí no fare, incállah? Incállah. Takbir! Takbir! Allahu Akbar! Sabiluna, sabiluna! Allahu Akbar! Tariquna, tariquna! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Añárattú no héndilla uggúa manúic, héndilla muti, héndilla amir, hámaká laibo né no laibo ze? Laibo. Tóile ín faiyum de añára ulamaye keram zará asé, tarár zodi kodom be kodom soli, azadiyotor zindigi hoçé faiyum, faiyum incállah. ہے ترک وطن سنت محبوب الہی۔ Rohingya ek nombor né dui nombor age yián hoó? Ek nombor niki maramari dile? Ek nombor añára boniyum hoótte, zeéñtte añárar hijrot sóhi hoó. Hijrot sóhi hoótte óibo, zeéñtte niki añárar moksód iman basaibar, añára zodi iman basai fari de óile, toi moksód hásil óibo, buzá zaibo de, aññí ek nombor muhájer, aññí ek nombor. Ar noóile dec sáijje de, izzot hári lodde, geñçit dóri but fuza goradde niki ze añárare? No. Cúdu matro azadiyotor sáte Islam falon gorí no farir bóli, zulum ottasar soler bóli, añárattún dec hijrot gora foijje. Eçé aái baade yó zodi zulumot táki, ódode nizam mari táki síde ói, aijjó decór hotá beggún foórai félai, mace mace 20,000, 15,000 tiya beton fai bóli, decór hotá foórai faijjum né ze? Tóile añára ek nombor hoótte boinnúm, ek nombor kella boniyum, añára ek nombor kene óiyum, ek nombor ónor dolil ki? Cér foijjé de íba. ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Dec saron, elaka saron, hijrot goron, nobi ólor sifot, nobi ólor sunnot. Añára nobi ólor sunnot ektiyar goijjí de tolla, nobi ól ek nombor né dui nombor? Ek nombor. Nobi ól zodi ek nombor ódde óile añárattún ho nombor ówa foribo? Nobi óle hijrot goijjé de dhoóñr dhoóñr sóori goríbolla náki? Nobi óle hijrot goijjé de muhájer boinné de Modinat zai maramari dibolla náki? Kiyólla? Ei, fuaibá honnúa? Torattú mata no foribó, mata forer de ítara matibó. Hijrot goronor moksod iman bason. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec saijjé de, bari saijjé de, izzot basaibálla no, jan basaibálla no. Matro dec saijjé de añára iman hoddé yián basaibálla, iman hefazot goríbolla. Zodi moksod yián ódde óile, e muhájer íba, e dec saroinna íba ek nombor bonibo. Ho nombor óibo ze? Ek nombor bonibo. Ek nombor. Ek nombor bonibolla imanor hefazot gora foribo. Imanor hefazot dula bori gore de né? Imanor hefazot goitte imanor kendro laibo. Imanor kendro óilde ulamaye keram. Imanor kendro óilde madrasa, mosjid. Inor zodi añára hefazot gorí, ín loi zodi taalluk rakí, ín loi zodi ghonistho ói, oboicói añárar iman tottoza óibo. Ar noóile iman sára beiman boni tuoror ki angola goribo. Óine ze? Óiye. Afsus lage diya onorar uore. Aijjó afsus lage, feto fure, afsus lage, guccá uçe. Rohingya koum ibá dekíle. Hoóde tiniyan huzur, ó tiniyan. Allama Ikbalor uggwá hotá asé. میں بندہ ناداں ہوں مگر شکر ہے تیرا، رکھتا ہوں نہاں نخنہ لاہوت سے پویم۔ لیکن مجھے پیدا کیا اس دیش میں تو نے۔ Huzur, onek gori kule zana ze. لیکن مجھے پیدا کیا اس دیش میں تو نے، جس دیش کی بندے ہیں غلامی پہ ردامن۔ Allah, tui añáre manúic banaiyós, insán banaiyós, Allah, tor cúkur gorómor. Kintu Allah, beci afsus ladde ekkán, en ekkán decór mazé tui more jonmo diyós, ze decór manúic beggún gulamiyotor zindigire fosóndo gore, azadiyotor zindigi keéngorí aibó talac gorí no saá. Ítarar lá yián Allah afsus lade. Tui more ke Ruáingar feçot dili? Yián mani ohonkari gorí hoódde no. Gulamiyotor zindigire fosóndo gore de endilla koumor bútore ken tui more biyali? Allah ekbar hoódde. Allahu Akbar. To gulamiyotor zindigire